Malam nyoe akan lôn sambong peukara peundidikan Aceh dalam masalah sejarah. Peue arti sejarah? Sejarah meuyum lagée na. Keu saboh-saboh bansa, sejarah nyan peuleumah riwayat udeb nibak saboh-saboh bansa. Lagée yum riwayat udeb keu sidroe-droe ureuëng, keu gata nyoe, sejarah nyan riwayat udeb ban saboh bansa. Riwayat udeb meujuta-juta manusia. Riwayat udeb ban saboh bansa gata, mulai donya nyoe phon teudong, mulai phon geutuléh sejarah. Oleh sabab nyan, hana laén jalan geutanyoe taturi droe teuh pat tateuka, soe indatu teuh. Peue indatu geutanyoe ka geupeugét? Peue nyang ka ék geupeuna? Dek na pusaka geutanyoe. Nyan hana laén jalan supaya tateupeue ata nyang mandum laén nibak tameurunoe tagisa bak sejarah. Sejarah nyang peudeuh bak geutanyoe soe indatu geutanyoe. Peue nyang ka keumah geucapai lé indatu geutanyoe ilée jameun. Ureuëng nyang udeb sigohlom geutanyoe nanggroe Aceh, peue ka lheueh geupeugét. Nyoe dalam peukara nyoe roh hai-hai agama, hai-hai politik, hai-hai ekonomi, deungon paneuk gamba lahé dan batén nibak bansa geutanyoe. Sabab nyan peulajaran nyang paleng nyang phon nyang meusti tapeurunoe dalam peundidikan Aceh, nyang keu sejarah Aceh. Sejarah Aceh keuh nyang peubida geutanyoe nibak bansa-bansa laén, ban saboh donya dan ban saboh pulo-pulo Meulayu nyang di Asia Tenggara. Geutanyoe meulaén that ngon awaknyan mandum, kareuna geutanyoe na sejarah nyang meulaén that nibak sejarah awaknyan. Peue makna nyan? Deungon ari laén, indatu geutanyoe ka geupeubuet buet nyang raya-raya lagée na di masa nyang ka u likot, sigohlom geutanyoe na. Nyang buet nyan hana tom keumah bansa laén peugét di Asia Tenggara. Deungon tateupeue sejarah, geutanyoe jeuet tasipat droe teuh uroe nyoe. Peue nyang ka indatu geutanyoe teumeung, dan peue nyang geutanyoe teumeung lawét nyoe. Deungon tapham nyoe mandum, ka tateupeue peue nyang ka gadôh, dan ka tateupeue peue nyang meusti tapeugisa. Ka tateupeue peue hak geutanyoe nyang ka gadôh dan ka tatuoh. Ka tateupeue cit pakon gadôh, dan akan tapham cit pakriban cara tapeugisa keu laén. Sejarah nyan na kheueh pusaka nyang geutanyoe teurimong nibak indatu teuh. Nyang pusaka, saban lagée pusaka nyang langsong tateurimong, pusaka ubit-ubit nyang tateurimong maséng-maséng pribadi. Nyoe sejarah nyoe total general jumlah nibak pusaka bansa nyang pusaka nyan jeuet takira ngon péng, ngon dolar, ngon sen, jeuet takira ngon wilayah, jeuet takira ngon tanoh. Nyoe kon haba, nyoe kon dongeng. Buku kitab sejarah tanyoe nyan saban lagée kalau ulang-ulang sabe lagée buku péng bèk. Inan tateupeue dumpeue dek na yum pusaka nyang geutinggai geutanyoe lé indatu. Dek na luwah tanoh nyang na hak geutanyoe dalam donya. Dan tieb-tieb keuturonan hana jeuet peulara hase nyang ka geupeuna oleh keuturonan nyang ka u likot. Nyoe mandum hana tapeugét lé geutanyoe bansa Aceh lawét nyoe. Ka tateupeue peue nyang ka geupeudong lé indatu geutanyoe ka tajok bulat-bulat keu bansa gob. Sehingga dalam hana leubeh, hana leubeh, kon leubeh-leubeh meunyoe tajak kheun, ureuëng Aceh ka pungo mandum keuturonan thon 45 ilée. Meunyoe takalon sejarah Jawa, iji bangga deungon keuturonan thon 45. Ka patôt. Sabab keuturonan thon 45 Jawa keumah ijak peungeuet keuturonan thon 45 Aceh. Alasan kepentingan nasional Jawa meulaén that ngon alasan kepentingan nasional geutanyoe. Oleh sabab nyan kheueh, hanjeuet taseutôt peue nyang jipeugah, peue nyang gét bak jih hana gét bak geutanyoe, peue nyang gét bak geutanyoe hana gét bak jih, uroe ngon malam. Nyan keuh meunan sabe. Lam sigala peukara. Nyang keu jih hanjeuet tajak meurunoe bak jih. Boh jih nyang taboh nan profesor, taboh nan doktor, atau taboh nan kiai, hanjeuet tajak meurunoe bak Jawa. Nyoe peukara-peukara nyang hanjeuet han tapham beutôi-beutôi. Meunyoe hana tapham beutôi-beutôi, geutanyoe keumah ipeungeuet lé bansa gob, dan han keumah taseumiké merdeka. Nyoe lawét geutanyoe peudong Aceh merdeka ka tatuléh lagi sejarah Aceh lagée na, lagée beutôi. Sabab sejarah Aceh nyang ka ituléh lé Jawa, peurunoe lam sikula-sikula hana. Buku bank, buku péng bank, pane jeuet tajak bak gob. Péng bank, meunyoe gata na péng dalam bank, dan peuduek buku lam bank, hanjeuet han tamat keudroe buku nyan. Ka tatudum péng na di na, pajan tapeutamong, pajan tacok, di na rahsia nyan, rahsia keu sidroe ureuëng meunyoe ata pribadi, atau rahsia keu bansa, meuta keu bansa. Nyoe péng bank nyoe hanjeuet tayue jok yue mat bab. Meunyoe pribadi pih amat keudroe maséng-maséng. Meunyoe ata bansa Aceh, sejarah Aceh pih geutanyoe Aceh nyan. Dan sejarah hanjeuet tuka-tuka. Lagée jarom jeuem hanjeuet tapeugisa u likot. Tapi peue nyang ka ipeugét Jawa? Oleh karena jih ka ipeungeuet geutanyoe dumnan trade dan dalam peukara-peukara nyang dumnan peunteng. Nyan ijak tuka, ijak tuka sejarah geutanyoe, mengaku Bék tateupeue peue nyang indatu geutanyoe peudong. Bék tateupeue dek na péng nyoe nyang ka keumah icok lé jih. Ka ipeugah ju geutanyoe Aceh Indonesia. Oleh sabab nyan, tajak beuet bak Jawa, ka habéh nyoe, ka gadôh. Oleh sabab nyan, geutanyoe payah tagisa bak sejarah. Nyoe, lawét geutanyoe peudong Aceh merdeka ka 14 thon, nyoe sejarah Aceh ka tatuléh keulayi lagée na deungon bukti-bukti nyang ka lheueh tapeuseupah ban saboh donya. Dan sejarah nyan na akibat nyang langsong ateueh udeb geutanyoe, ateueh maté geutanyoe uroe nyoe. Indatu geutanyoe ka geupeudong saboh sejarah nyang dumnan rayeuk. Nyang ék ipeudong lé ureuëng biasa. Nyoe geurakan Aceh Merdeka. Nyoe saboh geurakan intelek, geurakan politik nyang nunduk jih ateueh iéleumé. Nyang keujeuet peue nyang geutanyoe Aceh Merdeka peugét, peudong, peugah, mandum meutuléh. Hana jeuet soe peukon. Dan peue nyang geutanyoe tuléh lam seujarah Aceh nyang ka geutanyoe peudong keulayi uroe nyoe, mandum jipeusabet lé bansaboh donya. Nibak seujarah Aceh ka tateupeue, geutanyoe na neuduek dalam huköm internasional. Nanggroe geutanyoe ka, keumeurdekaan geutanyoe ka iangkée lé neugara-neugara laén ka meuribée thon. Geutanyoe saboh bansa nyang dumnan leubeh sapeue tan kureueng bak geutanyoe. Nyang ubé buet uroe nyoe geutanyoe adak meudeh ka 44 thon ka meurdeka.